Kompania di un pueblo, huntu ku nos trahadornan nos a pasa dor di difikultatnan i huntu ku esaki a enfrentá proposishonnan ku tabata insufisiente pa solushoná e problema ambiental. Proposishon ku no tabata hiba e kompania padilanti pero ku tampoko a generá kambio den e maneho di sushi. Nos komo trahadornan a hasi esaki den e momento unda sushi na Aruba no tabata ni wòrdu mirá komo balor pero tabata keda pa loke tabata simple sushedat. Den pasado niun hende tabata preokupá ku e trahadornan ku ta rekohé sushi. Esaki simplemente pasobra nos trahadornan tabata risibí un salario, sin importá e kondishonnan sushi ku nos a laborá, pero ta parse ku e úniko obligashon tabata di hiba e sushi for di kasnan i lugarnan na Aruba, pa tur hende biba den un ambiente liber di sushi. Pa Selimar i gobièrnu para ku e konvenio ku Ecogas mas pronto ku ta posibel. Esaki despues ku Ecogas no tabata sinsero i no a kumpli ku dicho konvenio. Nos komo trahadornan di Selimar su generis ta sinti nos mes engañá i defraudá dor di a tira awa den biña, aseptá pa tira tur sushi na Ecodas i prosesá esaki den Environment Base pa awe dicho kompania kuchiá nos. Ku boso esfuerso den e trabou mi ta kere ménos ku kalke hende ke hasi akinan na Aruba a mustra ku e empresa aki Tin un motibu di eksistensia i e gobièrnu aki ta garantisá boso tambe e eksistensia ei pa futuro i ku boso lo keda e kompania nashonal di rekohé sushi pa pais Aruba. Nos ta nos ta na un momento awor akinan di kambio. Kambio semper ta bin ku resistensia. 70 aña, 80 aña no tabatin interes kiko ta pasa ku sushi. Den boso manifesto boso a bis'ele, e sushi ei ku tur hende tabata despresiá, awe ta bira motibu di diskushon. I p'esei awe mi ke pidi boso komo gobièrnu, komo esnan ku ta garantisá boso eksistensia i ku ta komprometí na mantené boso komo e kompania nashonal ku tur e inbershonnan ku ta hasiendo na e momentonan aki pa tin ekipo nobo, pa tin material, Pa tin existencia pa como ser humanonan cu boso ta, tata y mamanan di famia cu ta traha na Selimar, cu gobierno a percura pa na parlamento yega un ley caminda cu pa prome bia despues di 14 aña di existencia como sui generis ta bay duna Selimar e oportunidad pa para riba su propio pia y no depende di ken ta e gobierno na turno pa mira con e compania ta wordo gerun of con e compania ta haya su beneficionan. Pero huntu ku e garantia aki ku ami ta duna boso awe, ku e gobièrnu ku ta sintá ta duna boso, i próksimamente mi ta kombensí ku Parlamento di Aruba tambe lo duna sosten pa boso por para riba boso propio pia, mi ke pidi boso pa no sigui hasi e trabou ku boso a bin ta hasiendo último añanan i e último lunanan. No ban kai den e diskushon ku por ta sierto gruponan kier pa nos kai aden. Nos tin un tarea. Gobierno hunto cu boso. Boso ta un sui generis. Gobierno a encarga un trabou cu gobierno tin cu eherce den man di boso pa percura pa limpieza di Aruba, pa maneho di desperdicio di sushi y pa e recogemento di desperdicio y sushi akinan na Aruba. Tur hende mester compronde cu na e momentonan aki no ta un cuestion di Selimar, No ta un cuestion di un otro compania priva, no ta cuestion di ken ta e minister na mando. Na e momentonan aki ta cuestion cu nos mester tin un maneho nacional pa atende cu desperdicio di sushi, paso si no, nos tur, Selimar, compania priva, gobierno y nos conciudadanonan ta bay sufri di e desaster cu tin na e momentonan aki na Parkietenbos i ku boso a wòrdu eksponé na dje aña den aña afó. Esei ta e motibu pa kual nos a tuma desishonnan aña pasá. Mi ta pidi boso ku e mesun komprenshon ku nos a sinta, nos a reuní, nos a papia ku otro. Kada un reunion ku nos tabata tin, boso por mira ku nos a bin ta kumpli ku nan. Nos sa ku e situashon na Parkietenbos ta desastroso, inhumano. Nos sa Ku meskos ku boso ku ta traha riba, e famianan rònt e besindario a sufri durante hopi aña. Nos sa ku e situashon na Parkietenbos awe a krea malesanan króniko pa esnan ku ta biba e banda. Hendenan ku ta sufri awe di kanser i por tanto kuantu trahadó ku ta traha meimei boso tambe durante añanan ku a pasa por a wòrdu eksponí na tur e peligronan aki. Awe nos ta bisa. Ku mester stòp ku esaki, mester perkurá pa tin un maneho, un plan riba kual nos a traha pa nos por defendé e salubridat, e higiena, no solamente di boso ku ta traha riba, pero tur otro hende ku ta bin ariba Parkietenbos i henter nos komunidat. I p'esei awe, mi ta tuma e manifesto aki, mi ta tum'é ku sentimentu, ku un biaha mas mi ta garantisá kada un di boso eksistensia, e kompromiso ku mi a pone ku Serlimar di sigui reforsá e kompania ta tuma lugá mediante di e lei ku ta bai Parlamento na e momentonan aki i mi ta konvensí ku Parlamento di Aruba i no solamente esnan ku ta sostené gobièrnu, pero mi ta spera ku na un forma unánime, si di bèrdat tur e polítikonan den Parlamento, tur e frakshonnan ta para tras di nos kompania nashonal, ku e lei aki dentro di poko ta wòrdu aprobá i Serlimar su eksistensia ta wòrdu mantení tambe pa para riba nan propio pia pa futuro. Danki den nòmber di pueblo di Aruba pa e trabou ku bo ta hasiendo i sigui ku e bon trabou. Mi lo perkurá pa duna tur e atenshonnan ku tin den e puntonan aki i perkurá pa un kontesta tambe bin pa boso. Danki.